ras mejuah-juah man bandu kam nande bapa turang ras senina, kam kerina Saitun kekelengen kami i ja pe kam tading. Minggu enda mari ka tole si pesikap dirita, si bereken waktuta lako banci radu ras kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta minggu enda. Kekelengen kami kerina, gegehta tetap reh i bas Tuhan nari. E maka sipindo gegeh e, gelah gegeh si bereken Dibata man banta, ngelayasi perukurenta ras kengasupenta i bas ngaloken ras makeken Kata Dibata enda, si pesikap ukurta ras kita ertoto. I bas pertoton kami, Tuhan, kami la lupa ngataken bujur. Kerina perbahanenNdu e, Tuhan, si lanai terturiken kami sada persada. Malem kel ate kami i bas Kam perdiateken kami. Tuhan, gegeh kesehaten daging kula kami pe, berekenNdu lako banci erpengangkan kami, baik i bas nehken bage pe ngaloken ras ndalanken KataNdu. Kesah Si Badia, Tuhan, jadi ulu gegeh kami si berekenNdu man kami. I bas Kristus sempurnaken Kam persikapen si enggo enda ipesikap kami paksa enda. Kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amen. Mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta kekelengen kami, erpalasken Kitap Lukas pasal 18 ayat 35 seh ku bas ayat 43. I jenda iogeken kami kata enda man banta kerina, Lukas 18 ayat 35 sampai dengan ayat 43. Bagenda katana. Asum Yesus nandangi seh i Jeriho, lit me sekalak pentang kundul i tepi dano mindo-mindo. Asum ibegina mentas jelma si nterem, nungkun ia nina, "Kai e?" Erjabap kalak man bana, "Mentas Yesus kalak Nasaret." Jenari erlebuh ia alu sora megang, "O Yesus, Anak Daud, mekuah min atendu aku." Ilarang kalak si arah lebe ia, gelah ola ia gecek. Tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Anak Daud, mekuah min atendu aku." E maka ngadi Yesus erdalan, jenari isuruhna kalak negu si pentang e ku Ia. Kenca seh ia i lebe-lebe Yesus, isungkun Yesus ia nina, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia, "O Tuan, ateku min gelah aku erpengidah mulihi." E maka nina Yesus man bana, "Erpengidahlah kam, kinitekenndu erbahanca kam enggo malem." Minter ia erpengidah jenari iikutkenna Yesus, janah ikatakenna bujur man Dibata. Asum kalak si nterem ngidah si e, kerina ia muji Dibata. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Saitun, alu tema si iberekenna man banta minggu enda, e me kapen, "Kinitekenndu erbahan kam enggo malem." Salam mejuah-juah kerina Saitun kekelengen kami. Salam damai sejahtera man bandu kam kerina orang tua kami. I bas minggu enda erpalasken Kata Dibata enda, ningetken kita kerina sebagai anak-anak Tuhan kerna kiniteken, ntah pe iman. Kita rusur ngatakenca nggeluh erkiniteken e malem, nggeluh erkiniteken e erbanca jore perukurenta. E maka adi sakit kita melala perbebenta reh ndahi Tuhan. Artina enda, kita reh ndahi Dibata enda nuduhkenca uga kinitekenta enda erbuah ngaturken kerina kegeluhen e. Ulu kinitekenta reh i bas Dibata nari seh maka kiniteken enda mampu menjawab segala persoalen si ihadapi kita nggeluh i bas doni enda. E maka si peduaken kekelengen kami, keterbatasenta sebagai manusia erkiteken kondisi fisikta enda sering terjadi. Sung kita sehat, sung ka kita megegeh, sung ka kita sakit, sung ka kita lemah tak berdaya. Realita kegeluhen e la banci lang terjadi i bas proses perdalanen kegeluhen manusia. Tapi kai pe si terjadi enda, perlu kal kita setia erkiniteken, perlu kal kita megenggeng, gelah kai pe si inanami kita si maba kiniseran man banta ras kinisuin i bas kegeluhenta. Adi kita setia, adi kita sabar, adi kita megenggeng ras Tuhan, Ternyata segala sesuatu apapun yang terjadi bagi kehidupan kita, kinigenggengen e selalu Tuhan perhitungken ras lit nge ulihna. Enda banci sipepayo erpalasken Kata Dibata, si enggo ogeken kami si menjadi bahan PA Saitunta. Arah perikopta enda, kita banci ngidah uga kinigenggengen kalak si pentang i bas ia tetap reh ndahi Yesus. Kinigenggengenna enda si pertama lebe kerna kerehen Yesus e, dia itu rehna i bas pendengaren nari. E maka tuhu kal ikataken iman timbul dari pendengaran akan kebenaran firman Tuhan. Enda terbukti i bas kegeluhen kalak si pentang ndai. Adi kalak pentang e tentu secara fisik pasti terbatas kemampunna. Terbatas nge enda kai si banci lakokenna. Erkiteken pentang si erbahanca ia tidak melihat segala sesuatu, tapi pendengarannya tajam akan segala sesuatu, apalagi ka kerna kehadiran Yesus. La mungkin sekali enda ngenca begina kerna Yesus e. Pasti amin pe pendahinna pemindo-mindo. Adi iakapndu pemindo-mindo, ku ja jelma si nterem, i ja tempat yang rame, pasti di situ dia diposisiken. Gelah banci arah nteremna jelma banci ia ndatken kai si ibutuhkenna arah pemere kalak si memberi perhatian kepadanya. I bas ia rusur kundul i simpang-simpang, i bas kalak si nterem, berarti nama Yesus itu sering dia dengar, amin pe labo enda idahna alu matana. Pendengaren enda erbahanca lit enda ku bas pusuhna, pengenalan kerinduan untuk bisa bertemu dengan orang yang sering dia dengar. E maka ketika Yesus mentas arah lebe-lebena, ketika Yesus akan sampai i Jeriho, kalak pentang enda tentuna erpemegi. Ketika bagi semalna si lakokenna kundul mindo-mindo, begi berita yang cukup rame sekali diperbincangken kalak si nterem e, tentu enda enggo mulai ribut kecek i bas ngikutken Yesus e. E maka kai si ilakoken kalak pentang enda? Arah pemegina uga antusiasna kalak si nterem e. Mentas arah lebe-lebena, seh makana lit keinginenna untuk erbelas. Kai e? Artina keinginen untuk ingin tahu enda tentang ise si mentas e, endam sada kesempaten man bana lako banci dia ndatken kesembuhan i bas Tuhan. Lit keinginan dari pendengaran dan ingin tahu untuk mengetahui apa yang terjadi, enda kesempaten man bana. Ketika penungkunenna man kalak si nterem kai e, tentu lit peluang si menjembatani berjumpa dengan Yesus. Kalak si nterem e erjabap man bana, "Mentas Yesus kalak Nasaret." Enda salah sada mengingatkan dia bahwa jawapen si ibereken kalak si mbereken jawapen e man bana erbahanca terang pengangkanna seh maka ibelaskenna, "O Yesus, Anak Daud, mekuah min atendu kempak aku." Ini adalah ungkapan kinitekenna arah pemegina cakap kalak si nterem si rusur ibegina kerna Yesus e. Tapi ketika kalak megi ia erbelas e, orang melarang. Karena kalak si nterem si melarang ia ndai, labo lit gunana ia ngerana erbelas rikutken uga gangna sorana ngelebuh Yesus. Itu dianggap sia-sia dan tidak berguna. Em pemikiren kalak si nterem. Tapi dengan semangat ras pengangkan ras imanna ngatakensa, kai gia nina kalak si nterem, kai gia nina manusia, hatinya, jiwanya tetap berseru kepada Yesus. Sekali nari, semakin dilarang, semakin megang banna sorana. Kai ulihna? Perjuangan kalak pentang ndai amin pe iolang-olangi manusia. Perjuangan untuk bisa bertemu dengan Yesus tetap dia tunjukkan dengan semangatnya kepada Tuhan. Perjuanganna e membuahkan hasil. Penyerahan dan pemanggilan nama Yesus itu dan pengangkanna Yesus e Anak Daud itu lebih luar biasa lagi. Kalak si nterem si ngikut-ngikut Yesus ndai langa tentu tehna uga bagi kai si ituriken kalak pentang ndai. Sebab Alkitab pe enggo mberitaken, la banci lang nusur pagi, reh pagi sekalak i bas kesusuren Daud si mulahi kam. Ini kan berita Alkitabiah sekali. Kalak si nterem e labo nari seh ukurna ku je. Yang penting dia ikut, kalak ikut. Uga kalak nterem ngikutken Yesus, ikutkenna. Tapi palas motivasi mengikut Yesus itu bukan iman, tapi ikut-ikutan melala kalak si nterem e. Uga kalak pentang ndai mengatakan Yesus kesusuren Daud enda, alu sora si megang, alu tekad komitmen percaya, membuahkan hasil. Yesus mendengar. Mendengar seruan orang yang memiliki iman. Bicara uga teremna pe manusia, Yesus selalu mendengar hati orang yang beriman kepada-Nya. Enda perlu jadi gelemen man banta. Uga gangna pe kita ngikut-ngikut Yesus e menyerukan nama Yesus, tapi Yesus bukan melihat suara kita, tapi Yesus melihat iman dan hati kita, bagaimana percaya kepada-Nya. Enda me si terjadi man kalak si pentang ndai kekelengen kami. Seh maka nina Yesus, "Kai atendu kubahan man bandu?" Inilah jawaban-jawaban orang yang berseru kepada Tuhan. Kai atendu kubahan man bandu? Kegeluhen kalak si pentang ndai mengubah sikap hidupnya, perayakenna nggeluh bas doni enda sedekah enda kai? Mindo-mindo ia gelah banci tercukupi hidupnya, kebutuhan hidupnya. Tapi saat ini ketika bertemu dengan Yesus, labo nari secara duniawi yang dia butuhkan, tapi dia minta kepada Tuhan adalah, "Adi banci min bereken min man bangku kesembuhan gelah aku banci erpengidah." Erpengidah bukan hanya secara hurufiah kita menafsirkensa. Tapi erpengidah i jenda ngatakensa bahwa aku melihat akan keajaiban dan luar biasana Kam sebagai Tuhan man bangku. Aku melihat bagaimana kehebatan Allah itu berkuasa dalam diriku. Mata rohani yang melihat. Amin pe mata fisik buta, tapi mata rohanina terang. Apa yang dia butuhkan untuk dapat menerima perbuatan Yesus akan dimelekkan mata rohani dan fisiknya. Enda me dasarna untuk memperoleh segala kebutuhan hidup di dunia. Terjadi man kalak si pentang ndai. I bas perikopta enda tentuna mbabai kita. Uga kinigenggengen kalak si pentang ndai tetap reh ku Yesus, kita pe bage ibutuhken i bas geluhta. Megenggeng, setia, beriman kepada Tuhan. Itu adalah dasar dari segala sesuatu akan terjadi perubahan di dalam diri kita. Meminta kepada Tuhan bukan faktor ikut-ikutan. Berseru kepada Tuhan, labo erkiteken kalak berseru, kita pe berseru. Berseru meminta kepada Tuhan, kenali diri kita apa yang kita butuhkan untuk kita minta kepada Tuhan. Pemindon pribadi lepas pribadi la seri. Tapi kai si paling sibutuhken kita, katakan kepada Tuhan, rikutken iman percaya kita. Saat ini firman ini diberikan kepada kita. Gelah ula sempat kita hanya membutuhkan kesehatan secara fisik, tapi rohani kita tetap sakit. Mintalah kesembuhan secara rohani dan secara jasmanita. Adi rohanita sembuh, pasti la banci lang kesehatan jasmani juga akan terdukung untuk sembuh. Ula kari enggo sehat jasmanita, tapi rohani kita sakit dan sangat-sangat sakit. Mintalah kesembuhan rohani, gelah i bas kita reh ndahi Yesus, iman kita tumbuh, pengharapan kita akan perbuatan Tuhan yang ajaib tetap erkuasa i bas geluhta. E maka selanjutna orang tua kami kerina, ulih kiniteken ada mujizat dan perbuatan Tuhan yang ajaib. Ulih kinitekenta man Dibata la banci lang pasti akan lit perubahan si terjadi bas dirita. Kai e nindu nantikan perbuatan Tuhan. La teraturken manusia perbuatan Dibata, tapi nantikan perbuatan Tuhan akan terjadi bas dirita. Saja ngenca ipindoken Dibata man banta, sejauh mana kita mengenal Dia, sejauh mana kita setia kepada-Nya, sejauh mana kita beriman kepada Tuhan, e kal ngenca si ituntut Dibata man banta. Padahal apapun yang kita perlukan, Tuhan lebih tahu daripada apa yang kita pahami tentang diri kita. Kiniteken, pengarapen ras kinigenggengen peturahlah i bas dirita. E maka si terakhir arah kata enda, Ibabai kita kerina, ibabai kam kerina kekelengen kami orang tua kami Saitun. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenndu, pinakit, persoalan hidup, anak, kempu, ras kerina si terjadi i bas kegeluhenndu, Tuhan kataken, "Adi tek kam man bangku, megenggenglah nimai penampat si kubereken man bandu." Kalak pentang enda ndai pe labo mis kal datna penampat Tuhan. Tapi arah kinigenggengenna dia selalu menjalani keterbatasenna kalak pentang mindo-mindo. Tapi saatnya lawatan Tuhan terjadi bas dirina, seh maka kesempaten enda ia ngaloken uga Yesus menyembuhkan dia. Saatnya Tuhan akan memberikan giliran penampat man banta kerina. Timai, sabar kita, megenggeng kita, tetap beriman kepada Tuhan, memiliki pengharapan. Enda me gelemen si banci lit i bas kita, si erbahanca kita setia menjalanken kegeluhenta kerina. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun lit penungkunen dua. Enda iogeken kami man banta kerina. Si pemena, oge ayat 42 kai nge ertina uga kin kiniteken kalak si pentang e. Ndai enggo iogeken kami janah banci ka kari tole ogendu i rumah, ayat 42. Kiniteken kalak si pentang enda nuduhkenca bahwa tek kal ia hanya Yesus yang bisa menolong dia. Tek kal ia bas kuasa Yesus si i lebuhna e, dia akan sembuh. Enda perlu si peturah. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta uga beratna pe e, bicara si pindo man Tuhan, sekali, dua kali, tiga kali belum ada jawaban. Tunggu. Tek kita man Tuhan bahwa pertolongan Tuhan tepat pada waktunya akan kita terima. Megenggeng, ula monce-once kiniteken, ula mis berubah, ula mis menyerah dalam situasi si berat e. Selalu panggil nama Tuhan, berserah kepada Tuhan, izinkan Tuhan saatnya akan melawat diri kita. E si nomor sada. Nomor dua, apai nge belinen si gejap tupung kita sakit, kiniteken ntah pe kearun ras kebiaren, turiken pengalamenta. Ayo, silahken saksiken. Adi pada umumna manusia belinen nge gejapkenna tupung kita sakit, kiniteken e ras pengarapen e ras kebiaren e lit bas dirita. Adi aman-aman kegeluhenta enda megati, terlena kita oleh kenyamanan hidup kita. Menunda-nunda waktu kita. I bas kita reh ndahi Tuhan pe la tulus kita, hanya formalitas megati terjadi. Tapi adi sakit penyakit, perbeben si mberat, mbiar aru ate e terkadang mengancam kita. Tapi ingat, kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, kebiaren kearun ate terjadi sebagai biak manusia si menguasai kita. Ingat, kalak si pentang e perjuangannya sendiri datang kepada Tuhan dengan iman dan pengharapan. Amin pe kalak si nterem tidak menolong dia, tapi kesempatan ini, i bas teremna jelma e, suaranya itu selalu terdengar oleh Yesus. Sora kalak si erkiniteken ras erpengarapen, sora kalak si perlu isampati, Yesus selalu mendengar. Ingat, Yesus mendengar seruan kita. Tunggu, penampat e akan terjadi dalam hidup kita. Selamat mengikuti PA Saitun man kam kerina orang tua kekelengen kami. Tetap semangat i bas kiniteken, tetap erpengarapen man Tuhan. Tuhan si jadi teman si tuhu-tuhu man banta kerina. Ertoto kita. Bujur ikataken kami i bas Kata Dibata si ningetken kami, Tuhan. Kerina orang tua kami Saitun akan diberikan semangat, ibereken gegeh kiniteken jadi ulu gegehna reh ndahi Kam. Pasu-pasu kal kerina gegeh kesehatenna, gelah i bas ngikutken Kata Dibata, i bas ngikuti PA Saitun minggu enda, ikut kal ia kerina, Tuhan. Endam pengarapen pertoton kami i bas Kristus kami ertoto. Amin.